Sirika kuwo baara la jee le, Yaya Jammeh jamaanoo. Saayiŋ ne mu i ka a je baloolu bala. Moo miŋ suufoolu dalita jeene kuwolu la, a suufoolu dalita sirika kuwolu la, bidaa kuwolu la. Niŋ i ye a mankutoo je i ka a loŋ ne. Yaya Jammeh mu, a ka taa mooroolu yaa le. Niŋ Imam Fatty ɲolu mu Sunni kafoo le ti, itolu ka sirika kuwo le against. Bari i niŋ ɲiŋ ne be ɲoo bulu 22 good years. Woto banta, moolu ka i muta Sunniyolu ti. Konoto, ɲinnu mu Suufiyolu le ti. Because i niŋ Suufi mansa le be ɲoo bulu. I ka baluu Suufi kuwolu le la. N ko, ali screen recordoolu taa, ali ye i janjaŋ. Nte niŋ ɲiŋ Sunni dindiŋolu le mu. I pareeta miŋ na, n pareeta wo le la. Ɲiŋ musundiŋo ali be a bula la le. N ka ɲaa kaasa la, sabaroo maŋ ke jooteyaa ti de. N ka ɲaa kaasa la le. N buka lafi komi n ka diyaamu, n ka a spare le to. N maŋ lafi ka taa ka dimi kotoolu lokoti. Bari atolu horomoo te ali la, atolu. Seetaanoo, n niŋ ali se ɲoo moo noo niŋ seetaaniyaa dammaa la. Ɲiŋ moolu, Imam Fatty niŋ a la moolu, ɲiŋ be duuma jee le, Yaya Jammeh la nasoolu, a ka minnu janjaŋ, moolu ka i maa, Imam Fatty be beŋo to. Imam Fatty la taroo beŋo to, a ka a la kafoo le represent wo ɲaama. Because a la kafoo la taroo jee to. Niŋ kuu loŋ miŋ maŋ daa, a kuyaata i la kafoo moolu ye. Ko itolu be kiilaa la sunnoo le balundoo to. Itolu daa te sirika kuwo to. Teŋ duŋ a la moolu be a stop la le. I be a fo la i ka taa ɲiŋ kuwolu miŋ na, ali ŋa kambe ɲiŋ kuwo la, ko n maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ nasa kuwolu maa. Bari Imam Fatty be a maa kaŋ. A be a la kafoo le represent kaŋ ɲoo la. Ate la taroo jee to aniŋ kafoo la tooboo, kafu diŋo ɲiŋ ne mu a ti. Supreme Islamic Council. So jumaa le mu mooroo ti jaŋ, jumaa le ka bidaa ke, jumaa le buka bidaa ke? Ɲinnu ka bidaa ke konoto le, bari i ka pretend ka finti banta ko itolu maŋ ke bidaa safaaralaalu ti. Ala naata i lakati. Kabiriŋ a ye i lakati, sa a jiibee de, saayiŋ i ka jeenoo le kankulaa santo. I ka a dendi futuwo tooyaa la, bari i ka moolu le hakkiloolu jeerindi jeene styleolu la. Niŋ i ko suukuwolu bee maŋ daa, suukuwo doolu haramuta le. Fo Imam Fatty la ɲiŋ suukuwo halaaliyaata le. Because muŋ noŋ, i be a fo la haa halaaliyaata le, bari wo ye wo dendi futuwo le la. Bari a ka wo miŋ kibaari, moolu be style je la jee le, a be moolu hakkiloolu jeerindi la style le la. Bakawsu niŋ ɲinnu te loo noo la de. Bakawsu niŋ ɲinnu te loo noo la de. Bakawsu mu i la fooroo to, i ko Bakawsu ka bidaa aniŋ sirikoo. Moori kundaa mu bidaalaa niŋ sirikalaa le ti. Bari itolu la kafoo, i niŋ bidaa mansa le be ɲoo bulu. Wo ye setoo saŋ naŋ ne, i ye a la seti saŋo daandi jaŋ ne. A la birthday, 22 good years, itolu le be beŋo to, itolu le ka duwaa a ye, siimaa niŋ jaatati kendeyaa la, aniŋ Alamaa, ŋa ɲoŋ jama tara. Ali me mee la ɲiŋ siiraŋo kaŋ. I la kawandoolu to, Lamin Tuure ye muŋ ne fo? A ko niŋ mansa ye i lipa, n na kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a maŋ yaamari mansa soosoo la. A ko n kana mansa soosoo. Niŋ a ye i lipa bula a nooma, niŋ a ye feŋ ke bula a nooma. Thank you. Bari kiilaa fo a ye a fo le ko niŋ moo wo moo be i la diinoo kajafi la, i niŋ ate le mu. Niŋ i taata Kuraanoo sariyaŋo doolu be jee, i si taa fo ko haa, niŋ kaafiroo ko a be i la diinoo tiɲaa la, wo to niŋ moo yelemata, a taata diina doo kono misilime diŋo, ali a faa. Niŋ i me sifa sifa, wo sifa faŋo tara jee. Bari a luwaa constitution o diinoo kono, ɲinnu buka wo taamandi. Feŋ feŋ ronta Yaya Jammeh be a ke kaŋ, i ye a dandi a ye jee le. I niŋ a ka a ŋaaɲaa, i niŋ a ka taa, i niŋ a ka naa. Fo i niŋ a ka taa. Bee le ye wo moyi ɲoo la, Mister Laka Laka ko Bakawsu niŋ ɲinnu te laa la, a ka Bakawsu miŋ neŋ bii. Foloo, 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 niŋ dindiŋolu be a fo kaŋ, danfaa le be Laka Laka attaquer kaŋ, hani? Samba Dee dooyaa baata le puru nte ŋa a attaquer. Nte be a kuluu kaŋ ne. Nte faŋo lafita nuŋ miŋ na, Samba Dee ye miŋ fo nuŋ Sunni dindiŋolu ye, Wahabiya dindiŋolu ye. A ko, kabiriŋ a ka ɲiŋ video bondi waatoo miŋ na, ye a loŋ ali ye a moyi le a ko ali a screen record. Wo to ntolu be a record kaŋ ne ka a landi, ŋa bii batu. Because ŋa ali na bii te baayi la. Samba Dee kabiriŋ a be wo ke kaŋ, a ko Sunni dindiŋolu, a ye tili saba le dii i la, niŋ i maŋ tenkuŋ. Bari wo tili saboo janniŋ a ka sii, i tenkunta le de. Saayiŋ Samba Dee, i be tili jelu le dii la nte la? Because niŋ i niŋ moo maŋ tara ɲoo la, i niŋ nte le be ɲoo la. Saayiŋ niŋ moo doo naata, Samba Dee, muŋ ne ye a tinna a ka Bakawsu neŋ? Saayiŋ n be ite miŋ ɲininkaa la haa. Ite fee Samba Dee, niŋ i ko a ye danfaa attaquer walla a ye danfaa jaabi haa, a be a jaabi la muŋ ne la? Niŋ diinoo la fannaa la, a be a jaabi la muŋ ne la? Niŋ daajikoo niŋ mooyaa la fannaa la, a be a jaabi la muŋ ne la? Samba Dee te audio soto la, danfaa be looriŋ social media, a ka musoo manendiroo bondi a daa kono, a ka a fo musoo ye, hani wo maarii maŋ ke misilime ti, hani kaafiroo la. Samba Dee te audio soto la walla video soto la, danfaa ka a fo musoo ye daameŋ, niŋ ŋa a lakallee ke, n be kono fo ka naa live, i faŋo. N maŋ a miira danfaa, hani niŋ a tara nte, a maŋ ke ka a fo hani niŋ a tara siiboo kono de. Bari hani niŋ a tara n be siirariŋ ne, nte te naa live walla ŋa video mala, n ka wo kumakaŋ nooriŋ siifaalu fo. Saayiŋ Samba Dee be muŋ ne ke la? A ye strategy miŋ use Wahabiyaalu kaŋ, a ka a boo le use la ntolu kaŋ, a maŋ work la noo. N si a fo a ka a boo le use la nte kaŋ, a te work la noo. Wo le mu ka a ɲaatiliŋ Baaka House la, ka wo neŋ, ka wo kajabi, ko a ye a ke Imam Fati la ɲaamiŋ. Ka a ko kelendi a la own understanding nana. Samba Dee la wo video miŋ i labanta a ke la. I ko, fo ite baariŋ musoo le, i ka diyaamu le, i ka a fo n baariŋ musoo, fo ite be lafi la kewo la miŋ na kuwo siyaata baŋ. Saayiŋ m be sister le ɲininkaa la. Sister Jila, Samba Dee, hani ite la future wife, i ye a toora le. Muŋ ne ye a tinna i ye a toora? I ye wo loŋ ne. Because niŋ a naata internet kono, i la ɲiŋ video be tara jaŋ ne, daayimaŋ a te bo la jee, wo le mu i ka a fo musu doo le, i maŋ miŋ futuu, ko i niŋ wo le be sonkoo la, i ye faniyaa laa ko moolu le wo kii ite kaŋ, wo miŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ka a fo i ye ko, niŋ ŋa Ala kalle ke i ye, niŋ nte ŋa i ke teŋ. Ite Samba Dee, i la future wife, a ye wo lamoyi every time, a jusoo warata ɲaa wo ɲaa, a be a sabari la le, bari a be a niyo kuyaa la le. Wo le ye a tinna Samba janfata, niŋ moo be kuma bondi la i daa kono, i ɲanta a loŋ na i be muŋ ne fo la. Samba Dee, ite maŋ kuluu. I maŋ daajikoo soto. Wo koolaa, i ka ɲiŋ miŋ bee fo accusation, i ye a je moolu ye a fo i ye mu naafikoo le, wo ye i dimi le de. Anduŋ naafikoo le mu, moo bee ye a je kenema, wala naŋ ko tu Wahabiyaalu kono, i kana bo jee, niŋ mistake te bota wo to, i tiɲaata, bari i tiɲaata le faŋ. Samba Dee, i tiɲaata le. Wo koolaa, bari ite ye moolu accuse jaŋ ne, Samba Dee. Ite ye live ke jaŋ ne, i ye i daa fayindi kayiti kuwo to, i maŋ feŋ loŋ jee, i ye i daa fayindi futuu kuwo to, i maŋ feŋ loŋ jee. I ye a ke ko nte ŋa tubaabu musoo ke kayiti ɲinintaŋo le to. Miŋ ye a loŋ ko tubaabu musu kiliŋ nene maŋ kayitoo dii nte la tubaabu duŋ. Nte ŋa kayitoo soto banku fula to. Italy niŋ France. So ite Samba Dee, kabiriŋ i wulita wo la, i ko saayiŋ batu, danfaa be jee, n te feŋ soto la, m be miŋ fo la. Because i nana tuumaroo miŋ ke wolu la, ntolu la, ite ntolu tuuma jaŋ ne ko ntolu mu kaafiroolu ti, walla ntolu mu Kemet le ti. Hani bii i be a fo kaŋ, wo maŋ a yitandi ntelu maŋ naa jaŋ ŋa a fo haa, niŋ i ye a je i ka ɲiŋ fo ntolu ma, n jawoo le siyaata, wo faŋ balafaayandi kuwo, ntolu mu kewolu le ti. Niŋ i be n tuuma la miŋ na, n tuumaa la, wo buka murundi kooma. Haa, niŋ i ye a je i ka n fenke teŋ, nte jawoo le siyaata, bari haa, wo le ka nte fenkendi, a bee self guilty consent, wo le ka i diyaamundi wo ɲaama. I maŋ a je saayiŋ i buka i fansuŋ kuma fo noo. Samba Dee, i burukata le. Ite faŋo ye a loŋ ne ko saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ Samba Dee, i ye keloo miŋ maa. Kabiriŋ wo sister niŋ wo Lamin toolu diyaamuta, kabiriŋ ŋa i busa wo to. I maŋ ne, niŋ a tara i feereta nuŋ, i bee le baakoolu kafu la ɲoo ma, i te diyaamu la. Bari i ko bari ŋa taa niŋ Baaka House siloo la, ŋa miŋ ke ɲiŋ na, ŋa taa niŋ Imam Fati siloo la, fo i be danfaa soto la. N lafita i ye tiloo miŋ nankamoo dii Wahabi la, i ye wo dii nte fanaŋ na. I ye a faamuyaa? So, ite be daameŋ, i maŋ a je, i la diyaamoo i buka a ke noo a ɲaama. Denkiloo, i failta wo to le. I ye a loŋ Yusufa Sonko ye a fo le, a ko i failta le, because niŋ i naata ST wolu jiibee, i naata Senegal, i ye wolu la jaloolu jiibee, wolu maŋ time o faŋo soto, ko ka moolu kajafi le diina kuwo to, walla kuu doo ka diina lonnaalu neŋ. I ye a loŋ kabiriŋ Yusufa wolu bee maa la, Yusufa wolu, ate ye tele nafaa, a maŋ haaɲi ka i too fo. Danfaa, saayiŋ muŋ ne i ka Samba Dee seki? N maŋ lafi ka Samba Dee teeliŋ, n lafita ka Samba Dee buloo le muta. Because Samba Dee ɲaa faŋo ma, hani niŋ a ye nte saki, a be muŋ ne fo la? Misaaloo fee. Hani niŋ a ye n too fo a la kumoo kono, a be muŋ ne fo la? Saayiŋ a si miŋ use noo pour ka danfaa kamfandi, komi Wahabi, a ye miŋ ke Wahabiyaalu la, wo le mu ɲiŋ ti ka Baaka House neŋ walla ka Baaka House niŋ a doɲoolu neŋ, danfaa laata minnu la. Wo buka wo kunteyaa. Wo buka wo kunteyaa, because muŋ ne mu, ite be i faŋ tiɲaa kaŋ wo fannaa, niŋ i naata wo la, i be i faŋ tiɲaa kaŋ ne, muŋ ne mu, i be taki la Baaka House la, because a maŋ a ke la. Hani a tara Baaka House maŋ ke misilimoo ti. Ntelu la diinoo, kiilaa ye misilimoolu faŋolu fatandi kaafiroolu tooɲaŋo le. So, wo niŋ misilime alifaa, niŋ ite ko ka i daa tiliŋ wolu la, i ka wo kajafi, i ka a neŋ, i ye a je, foloo, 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 m be miŋ fo la, wo le ye a tinna kabiriŋ i be Imam Fati neŋ kaŋ, ntolu maŋ daa ke jee. Maŋ daa ke jee, i te video soto la, i te audio soto la, ntelu ka a fo i ye daameŋ Samba Dee a baraka, i ka Imam Fati le neŋ. I maŋ a je Wahabiyaalu be a fo kaŋ a baraka, kanti i ka Baaka House le neŋ. Wolu mu saalu le ti, i maŋ kuni, wolu maŋ tara diina kuwo to. Wolu maŋ daajikoo soto, i niŋ wolu be kaaɲandiŋ ne. Saayiŋ niŋ kumu Imam Fati ye miŋ bee fo a ma ko i la understand ye a ke la, i takita Imam Fati la fo ka pare, i takita Baaka House la, i bi naa i labaŋo be tiɲaa la. Baaka House, muŋ ne ite ko niŋ miŋ takita i la ɲaadii le mu? Kuma labaŋo, niŋ diimeŋ maŋ lafi fo a ye fuwaa, a kana a taki nte la. Moolu maŋ kaŋ suma si jee kenseŋ. Niŋ i maŋ lafi i diŋo ye tiɲaa, a kana a taki Baaka House la. Niŋ i maŋ lafi i la mansa ye tiɲaa, a kana a taki, niŋ meŋ taki i bee be tiɲaa la jaŋ kewu. Kuu te ke la Baaka House la. Allahu akbar, Baaka House Fofana.